Helo, Miss Davies sydd yma, athrawes 2A. Yn anffodus, dydyn ni methu cwrdd wyneb yn wyneb blwyddyn yma, fel rydyn ni fel arfer yn gwneud. Felly, rydyn ni wedi paratoi y fideo yma i gyflwyno i chi beth rydyn wedi bod yn gwneud yn 2A hyd hyn. Yna, dros yr wythnosau nesaf, byddaf yn ffonio chi i gael sgwrs bellach am eich plant. Ein thema dros y tymor yma yw daw eto hael ar fryn. Rydyn ni wedi bod yn edrych ar dywydd Cymru ac wedi astudio y cymylau di-ri yn agos. Mae'r plant wedi creu mapiau tywydd eu hun a chreu adroddiadau tywydd diddorol. Rydyn ni wedi edrych ar sut mae'r haul a'r gwynt yn helpu i greu ynni glân sy'n helpu yn hytrach na niweidio ein byd arbennig. Yn iaith, rydyn ni wedi bod yn mwynhau'r animeiddiaid hyfryd Partly Cloudy, tra'n dysgu ffeithiau gwych am yr haul anhygoel. Hefyd, darllenon ni llyfr o'r enw Lila a Chyfrinach y Glaw ac ysgrifennon ni yr hanes o safbwynt yr haul. Ym mathemateg, rydyn ni wedi bod yn defnyddio sgwâr cant i adio a thynnu. Rydyn ni wedi bod yn dysgu am werth lle, datrys problemau amser, trefnu rhifau, pwyso mewn gramiau a dechrau dysgu lluosrifau 2, 5 a 10. Yn ychwanegol tymor yma, rydyn ni wedi bod yn mwynhau sesiynau lles. Mae'r sesiynau wedi bod yn gyfle hyfryd i ddod i adnabod y plant tra'n gwerthfawrogi yr awyr agored. Rydyn ni wedi bod yn brysur yn adeiladu lloches ar gyfer anifeiliaid gwyllt, fel y dreinog a'r wiwer. Hefyd, rydyn ni wedi defnyddio dail i greu lluniau, gwerthfawrogi, cerddoriaeth carnifal yr anifeiliaid a mwynhau gemau buarth fel hopscotch. Rydyn ni wir wedi mwynhau dod i adnabod eich plentyn bach hyfryd. Felly, byddaf yn cael sgwrs ffôn pellach gyda chi yn fuan i drafod eich plentyn bach hyfryd. Am nawr, hwyl fawr i chi a gobeithio gewn ni gwrdd wyneb yn wyneb cyn bo hir.